guys, it's me again, Camelia Flores! Hello everyone, to you and to me and to all of you. So for today's video ay mamakadto ngani na naman ak sa lalagan kay hindi pwede na mag-focus lang tayo sa buhay ng bahay mo, ha? So ayan na nga, katapos ko ngani magligo-ligo ay nag-toothbrush na ngani ako. Dikan, katima ko ngani mag-toothbrush ngan pumarigo, adi na ngani ak, nagkuskus na ngani ak san lotion, dikan nag-prepare na ak san ako buhay. Kay dikadto ngani kami yana sa San Roque, kun diin mamamarigo kaming tatlo, apat, lima, at ate mo. Nag-retouch-retouch na ngani ak, kay basi man kumadto ngani ak sa mga amigo, mabaysay man ak udi, kay basi man diri man kit mapan-os, ano, pumarigo na muna ngani ak, kay basi man mahumatumot ak. Dikan, nilampanog na ngani ak, nag-scooter la ngani ak tikadto, sakay ak ni Topper, kay tikadto la siya sa Laoang. So, ayan na, tikadto na ngani kami yana, tikadto na liwat. Puro na la nga demonyo tikadto. Mapakadi ngani kami sa pamuntalan, kay basi ngani may tabok an am scooter. So, ayan na, adi na kami sa sampan, tapos si Topper, ayan siya. Dikan, maupay la, kay maupay an panahon, nakisama ngani siya, kaya waray ak problema. Tapos, adi na ngani ak sa Malbuwal, nag-shake-shake pa ngani an kamera pag-andar ko, kay nakabutang ngani siya sa pinakabutangan ngani niya. Kaya tara, maupod kam? Duol la kam, bilin la kam, ara. So, yana man, kay nagda-drive na ngani ak, tikadto naman ak yana sa Laoang, kay basi ngani kumadto na ak sa akon amigo, para ngani didto na ak sa kanila magtambay, kay basi ngani hulaton namo an iba ngani namo nga upod. Pero, eh, nga demonyo nga bakla, waray siya tuyang sa kanya eroy. Adi na ngani ak sa may UEP, harani sa roadside, kay tikadto na ngani ak sa amigo, kay didi dapit an kanila balay. Kaya hali kayo, kugkulaw na lang kayo sa akin, wag na kayo mag-ano-ano diyan, magkulaw na lang kayo ba? Ha, di ba? Kabaysay, si nga babayi man talaga nga ni beautiful, beautiful eyes. So, mao ini an pinakaeskinita nga tikadto sa kanila balay. Didi hidi la dati an ako amigo nagbo-boarding house ngani sadto, tapos permi ak didi sa kaniya natambay. Tapos, ak hihimuon yana kay kinukurian ak pagliko kay surot ngani an dalan, igpa-parking ko an scooter. Katima ko pag-parking, nagbaktas na la kay kinukurian na ngani ak san dalan, kaya wala kang magagawa. Dikan, mao na ngani, adi na ngani siya, di ba? Namomroblema ngani siya sa kanya susul-oton. Ang dami mong problema ba talaga, girl, brother? So, sa nakapili na ngani siya bado, adi na ngani kami, titabok na kami sa Rawis. Sobrang paso ngani na sobrang paso, kaya ngani ginputos ko na an ak kalugaringon para diri ak mapaso. Pero kay waray ak pakadara face mask kay nag-inarte ak nga demonyo. Wara ak lugod pakadara. Kaya adi na kami. So, adi na ngani kami sa San Roque, Villa Cruz, kung saan makikita ninyo na nandito na kami. Kay adi na ngani ak, kaya ngani ak naka-video. Actually, ikaduha ko na ngani nga pagkadi, kay una ko ngani nga ninganhi, gin-upod ak ni Ninang Iday san birthday ni Mana, tapos gin-upod ak sa nira ngadi para ngani mag-celebrar, dati pa yon, 2021. Loko, hindi gad 2021, 2022 diyon, kasi ngani nasa broken era nga tayo nun. Ay. Kun naghahanap ngani kam sin mabaysay nga pariguan, nature lang an kapaligiran, pakadi na kam sa San Roque, didi la ini sa Villa Cruz. Tas, guys, may ak sa inyong istorya ngani, di ba? Pero unina ko na ig-istorya, pagkulaw muna kam demonyo sa akong video. So, pag-abot ngani namo didi, gin-prepare na ngani namo an amo una nga pagkaon. Dihan muna, nangaon muna ngani kami, kay pinanggugutom kami, kay pag-abot namo didi, alas 12 na, sakto ngani nga panlamon na san panglahat-lahat. Tapos, ini ngani nga order ni Mia, didto ni siya balyo sa Laoang. Tapos, san katima namo sa pagpapinamarigo, binalyo pa la kami utro kay mga sagdat kami. Ayan, di ba? Nagpahabol talaga. Ikan, adi na ngani, nagliwan na ngani kami. Tapos, Sa nagkakalakaw na ngani kami kay adi ba kami didi nagpipinabaysay-baysay kami, tapos hira nagpipicture-picture. Ako man, nilukso na ngani ak sa swimming pool, hindi lang ako nagpaalam sa kanila nung kay gusto ko na ngani maligo ba. Tapos, di ba, andito na ngani ako. So, ito na ngani ang story ko sa inyo. Una, gin-isgan ak san staff ngadto kay nakakuto na ak kuno nga bado. So, nag-sad ak ngadto kay wara ak talaga dara nga bado. Digan uro-uni na, guys. Nag-friend request si kuya. Akala niya daraga ako. Gusto mo suntukin ka ng anak ko tapos ng asawa ko? Wag ganon. So, di ba, pakaparigo ngani namo, pinanggutom na liwat kami. Kaya ito, nag-order na naman ngani kami san mga pagkaon. Pero last na iton. Kaya nag-prepare na ngani kami, kay basi makauli na ngani kami ngatanan. Kay kulop na siton. Gulpi na naman ang pinanmurot namo nga tawo. Kaya pasensya na kung kakarmahin kami, ibalik na lang ang karma sa inyo. Hindi namin yan tatanggapin. Oh, yun na yun lahat. So, hanggang dito na lang ang aking vlog. Thank you for watching, everyone. See you and everyone to me. Bye-bye!